Wat is eigenlijk? Als jij, dit is quote, letterlijk quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Culturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan! Word jij onze 50.000ste lid, dan krijg je 3 maanden gratis internet in Suriname en anders een voucher van €50. Aanmelden met je Gmail-account. Goedendag kijkers thuis, we zitten hier met Harry Promes. Niet de eerste keer, we hebben vaker met Harry gesproken. En Harry wil graag zijn mening geven over de ontwikkelingen in Suriname van de afgelopen periode. Harry, de kijkers thuis van Culturu zijn heel erg benieuwd naar wat jij te zeggen hebt. Oké. Bradangasa met taku odi, u alamala, kijk als het goed is. Ja, goed. Met taku odi u alamala, nono fa amai go insena, sidat amane go srefi. Alas an diri, unono man by next, afte by isani, dan no wako process moro over. En de sane consist na steeds moro diri. Dus amano e klop insena na uno. En Ronnie, me wat tegen you wansani, persoonlijk me wat tegen you. Dat de man zou je denken, je doet politiek zaak. De man is game you. Want je moest lukken, dat de man is ook Bordeaux. Maar alle de man hun staan in zijn jamoni, de man met de man borok moton in zijn gwe. Maar zo blakke man, de man is roto. Je lukken boom, de is ook Bordeaux toch. Maar de man SLM na de traman zijn jamoni zijn borok gwe. Ine, si de man se sefi, ine jere next voor de man. En een heel pakket voor politie daarbij. De man naar VHPI. Allemaal naar VHPI. In de rest is taki. Taki was het wansani luku. De man VHPI voor een pakket. De man doet niks. De man go take de man sroto. De man doet niks naar de man. If de man er wansan voor een blakke man, dat de man de dapek ba voor go tekeng, voor go sroteng. Maar Ronnie, mijn bari, look boe naar de man die. De man is no emene naar jou. Luku, de man eluku den volk, de man eluku so hun stani. Bepaalde hun stani, ekisi, bepaalde ne kisi. Maar uno blakke man, luku mi daar Nederland ik ook aan tak, ja, je hebt mooie praatjes. Dat maakt me waarschuwen, dat u look boe naar de man die. Want de man no emene naar uno. En na verkiezing se kon de Suriname unu Suriname. Wie sale ju unu, u teki. If de ju money, u teki. If de ju dati, u teki. Maar togo ina hok, uno krab moro gide mansi. Want if je kraben gide mandis etualesi, da de maf oppo bosje brek gomoral ook toe, want da moro wogo kiru strefi. Dus mek de man gwe, tere man gwe, da we bigi opnieuw baka, nanga young boy. En wansan me want teigu etet ook toe, NPS, u setu strefi want we kom baka, maar u moest jaga bakru gwe. Want we wan bakru nou mindri a voorzitter funu, dan wan corrupte voorzitter u abi. Jaga man gwe. Etnel, mevrouw Etnel, amorbete u teka positie dat over als voorzitter. Of suku Belfort, of suku Antramang, meka man teka voorzitter. Want a voorzitter zei abno ja. Uno doro nooit, uno doro. Amana een vervoerman, amana een corrupt voorzitter. Ama meer op osso naar Amerika, of mensen rama op Amerika. Dus amor beter san se kan doen etnel. Noro kon nga amandisi. Noro kon nga amandisi, want hij is makkelijk omkoopbaar. Dus unoro kon nga demandis. U tek young boy pot in uw dienst. U kon nga young boy. En ik hoop dat akkoord zou komen, u stemt op wat umasma. U pot wat umasma, of wat man zou u denken, kan doen aan. Maar de malek staan toki,
Uno pot man dat nooit moro. De man af voor man. Kade uno san dasen na no sabi. Want a heel Suriche sa de mai bargi. Dat de man dat kon nga container na false money. De man dat en chance sandrika persat san toki sabi ina sandati. Over a false money. A sabi en dat mek de winnaar verkiezing. Want de man beloof maar dat de man gama money. De man gides aan en aan money dat de man paai. Non is het bepaalde 100 biljart. De man bij druk verkeerd. Nas afuru sa daar de ede dat de na ten fluko sa e druk boom, na sa ne druk boom. Dus me barulu no lekse na man. Va verkiezingen kon do alasani, do juusani, alleen voor kan stem jiden. U teki. If den ju money u teki. If den ju nya u teki. Maar moment go in a hok, no krap de man, no pot de man. Want if you pot de man, hoe is je samstang aan toch? Wees je vast aan go achteruit toch? Wat er zei busi, hey, gracie, hey, dat je na stupen ver, dat je. Wat er zei broko, alla de winkelen na foto broko doti, de man de verfi de man doen echt met Nederland, met chifa, oru gebouw, e fadong, broko, balkon fadong. De man is nog abi verstaan den sandati. Uno staat naar Nederland, we de wet maar etagja. En de wet maar ekrak de maar ekraku af, de wet maar lafuno. Dan toch in de next maken na uno. A enigste san so moest doen uno stem tapa man tamalas we mek de mango suka man pa man de. Mek a man ko tegu pede money de. Voor den go to oli na pa man amango pede man. En met ta actie was aan etualisi. Aksa man pe surfers bank de. Aksa man pa bank de. Une yere, wat if a man fado de. Voor na money, uno sa pa money de. En Belfort, me begi you want you etaki. Aksa man Brunswijk nog een actie. Want a man dat Brunswijk srefi teki. Dus Brunswijk nog maar aksa man hex. Want Brunswijk srefi teki. Dus uno sa ne teki. Mino sap sumale teki na sumale teki. Want sami yere. De man etak jara Nederland, de wet man. A her kabinet u corrupt. U corrupt. Uno na fufuur man. Meneer Bribi dat allemaal, want Belfort me puru, Etnel me puru, mi puru want tuma ete minus ab de man nem precies. Maar u lukbu nanga de man. Vooral you Ronnie, me begi you lukbu, want you know I'm black man, me know I'm black man. Me bar you. En zo maar me bari tak mi want dat in een bereik zei je aan bereik. Maar lukbu nanga de man si, wat a PG na VHP. De mogen stroto you. De mogen doen alles aan die teki stroto. No de furu. Santo ke furu alles san komp san de fesai teki. No de mai fur grong. Maar me leggen we aan uit. Alla den grond zou we furu. Jogi aan de man dat die de stani. Ontou aan san. Zodat de man zijn kaart de man des de unu uit Nederland den diaspora. U allemaal kom voor het gerecht. U allemaal konanga bewijs spook motor nga den sani. En de notaris aan teken den papira. Taku abjari. Ook toch was strafu. En na her PG me mek de man stroto. Want als zo huigela na so forma na Sofia payman. Uno no win next nga de man si. Afkati na Hindustani. Notaris na Hindustani. Rechter na Hindustani. A PG her PG na Hindustani na VHP. Peo wini. You nooit win de man disi. U gebruik u verstaan en dat we brokken unu saka. We jepu altijd. Maar wist u jepu nu. Amoni e draaien baka naar de Hindustani en dat de guangen baka. Want de misschien euro kona senang. Im gebroken na Gambio. En a Gambio na Hindustani de guangen baka. Dus dan ben begi anyure geren sa contacta kong. Meka tap ala den Gambio. Tap allemaal afkar ala de directeur voor de Gambio Kawang. De nak de wan butu. Takere no, je moet spijt some money omdat some jari you de Gambio jakba. Om mijn money you meki. Dus dat wan voor you 20 of 15 miljoen US. If charaman kon you know. En if je man charaman kon, dat you Gambio we tapu. En plus we meki school to achtervolg you. Want we nou de Amerikaanse school to, dus de man dek babaka sotorisi, CIA.
De mij lukken de man en de man schreef kon zien dat vanaf Chan Kong aan het bouwen. Moro voer dopuk moto in Senan dalek bouter sebede. Moro voer dopuk moto. En de man kies wel hun die stali ja, nanga op mijn kilo, nanga op mijn miljoen, de man kies de man oso. Terwijl we pina na Senan, dat de hun die stali op mijn miljoen jak chibrinde oso. Maar de man go poten na bank. Jade no man poten want jade man sa pik moto nanga money, dus dat de horen in de oso. Terwijl de man sap de dus mij pina na Senan, dus de mij me ku pina liever. Chibra money ja gewoon in plaats dat de man mega akkoorde. De man is douaman. Mera kondre tingi dot wagi ne rei. Next ne rei. U aksi chan vanaf chan kon sa adu. Sot sani adu dot wagi ne rei. Foto ne kring. Ala de straat die broko. Amai rei takai play ek teke koirange ote play vallen man. Aksama in sotu strati amai heb de strati no broko. Of na shi aneshi, dat de strati broko. Of na mek anoa meki. Want ala moni mo tegu nu sana man. Ala moni sa de ma emeki. De mai ga asia, de mai go by oso nanga de man. De mai rei dir oto ja ekoiri nanga sani. So afvoer moni. Sa me legu uit voor a container moni. Maar anok ba, want de mas oto shiri change. Maar de boys aan pot de money na chiri change. De boy ook zoeken de money. No want to da strafu. Voor de hun staan die da strafu. Maar tereng moto de dat alles aan ik ba. De boy ook zoeken de money. En tereng no man de boy de money. Daar sare boy odwanga de. Ja no sanang. Ja te you take one money en ino ma jama en money baka. Daar is absent bala des mafi mus bige. Bestel wat de kisigi you. Want we pay you go do contact you. Dat na zo Nederland is eruit. Te you furwa manja na dede yo dede de ma kon chiriu en dat de ma edu na insena de man bay ome oso na Asia wang moto uit sana ko man bay taktok oso ja pa ma fena money taktok oso man bay en wa oso no wan sensi ja na Nederland wa oso na begin na ongeveer 300.000 gualok toe moro bu kop oso no de en de man bay taktok de man bay ter ome money na amoni dati. Isabi. Dus de ma legt toe op na oppo ai de ma legt toe op. Ube badat de ma boju roti tok, wat a roti sa de ma egiu, a roti na next. Vergeleken amoni sa de furu uit sena chagwe. En de dwe en no mek no af den tegi next, tak de ne dwe. Na fufu de fufu sena de ma legi senang, de ma no lobby senang. Dat mek anyo bowen sekong me oppo wansani me tegu no. Hun staan in de mag moro na strati na senang. Nog yang panisi, una mag takama moro na strati. Takama ini osos, pesmane yere. Want if we yere dat je tak hun staan, we kon teki en dat was roto you. En we naki wan bundek butu we naki. Want door asan dati, de ma kisunu. Dat tama ko ama famantak senantal, yo graf sa mai taki, ama tak hun staan fi no graf sa mai taki. En dat dape de mek de furu. Isabito. Tere man go na de depressie trek na de sostanati. Na fude go furu luku sot gro legi, fude go tekeng. Dene bay no one gro, dene pay next. If de tay dat de pay, de aksama tak suma you pay en pa money de sa you pay. Ama san teka money, ama pota money na centrale bank. Alle san tat umus luku. Tak tere mai ser san insenang, pe a money ego. If a money ga centrale bank, of a money gon de mansaka. Ta money gwen de mansaka, da is a big wat na furu na corrupt. Up surota de man. Uno ab no wan sarati na no wan smaunam abi. Wat de youth sa ekonasana, de pchin sa ekonasana, mus a wan bulibi. De mus ga score. Score te fuck up gidem pchin. No meer wisi no ga score ye over. Fakang. Dat er man go poti in wan kantoor, you no ga score, dat say you doen na kantoor. You no man do next want you no leer next van man. Dus u gebruik u verstand. U no make them up take them chief, we make them chief de man, de mij make gas scoren. En de black up chief, de mij hora baka. Dat afu kon krin strati later na de sostan dat de chief des da kantoor. Maar ik kan voor gita san dati. As aan dat neuro ko insenang. As aan na gezamenlijk we dwaman of une dwaman. Isabi, we doen gezamenlijk. Hindustani, Japanese, Ingi, Blakaman, allemaal snezi, we roko samen voor bouwsenang.
Maar nu mek no one follow contact you dat de ma odwa man. De hun staan die bij abba de tak de amman toch voor de doen den sani. So voor man. So kai man de man bij abi. Na loer de bij loer of mek slag voor nu. En de man kies nu. De man voer nu. Omdat brunchi you no ben broko nooit nanga mansi. Je bent kiezen gibouter so. Maar dat ben je shibaka dat you en loes blaka man truwe goroko nanga Hindustani. Dat ik tek you no brunch. En je moest look boom. Want alle des aan je doe, isabi, alles aan je doe, ik ga naar parket. De mij stel een dossier voor je op. En in dat dossier de mij ook contact you. Want chan a wat idee dat ene doe next in anu kring. Chan anu dot moro waf de man dat pen in senang. En dat de scout of Amerikaan sabi. Dat de de man tak toe dat hij als president is na moro bigi corrupt president zijn is ooit na grond tapu. Amai guadoro se kondre. Go do sang. Amane kanga no wa rokoni se amane kanga next. Amai go tek so heel sta Nicola ya kondre fura kondre. Next de man do. Sale mai do pede mai roko. Sot roko sot fabriek de man bouw juno. Sale mai do juno. De mai gwanga harmony. A harmony de man egbe. Uno is napu no me eluku fa de mai gwanga de san. Une opo mofo. Une wan arki en Sibrano Piqué, une wan arki Maku. Une wan arki Belfort. Ala de man na man se ko opji uno. Maar mi no sap se mek we go tegen de man. Of na pay de ma gi money. Luko no amoni sa de ma egi. Na waardeloos money de ma egi. Amana trobib gi u 10 dusun. Amoni no abwaarde me leki. Ik kan de insana amoni awarde. Maar money na waarde. Amoni na Alexandrei. Na Albina. Bakadati amoni no abwaarde. Uno no tek money moro na de ma anu. If de man gi teki. Maar no stem tap de man. No tegi de next dat no stem tap. I must stem tap ya teka money. Maar tegen na hok no stem tap ding. Mek den gwe want de set den sref ja oli. Maar door jere fa oli. En daardoor dat strafu de man kona oli. So voor ma op dat penasena. En je ziet no amoro bigi voor ma sanda sena. Na de hun staan. We kan draaien vijf wani, dat moro bigi forma naar de Hindustani, dat bakare Hindustani, dat is Mr. Brunswijk. Dat de moro bigi forma, dat de man is Sheng, wana VP, wana president. Dat uno ne Sheng sref, luku zo doen aan volk. Uno ne Sheng srefi. Dat we pina volk we libi switi, we dringo sopi, we do zo wale rij, oteri geri. Next. En de man staat er is en wist de man gi auto, no teka auto, no teken. Teka money, go buy sananga man, no stem tap de man. If you teka auto, you play valk man one day. Maar ta ben sinek bijna maar, man tank. Dus na pina, yo pina dem chin voor you. Want hier men wel liter benzine in kost ook. Dus no take auto na de man. Make de man gi money, they go buy sananga money, set you vrouw na you chi set you also. Tegen na hok, no krabu giden. No krabu. Krabu gewoon tap NPS. NDP, zonder bouterse. DN91 stemt op de soort mandati. Maar VHP, uno stemt op VHP. Na big me big uno. Want de man heb no een genade na uno. Hier is de man toch. Sare ma betak tok. Blakan mano wa roko, wo le den sana roko, wo pina den en dat de mai doen nga unu. De man tak unu wa roko, de ma pina lek den e roko. Den sa fase na bouw. Aksi de f ooit den sa fase na bouw. Den kon di sana bek babau den kon. Na prani be de be kon prani. Den no kon mek noti. Aksi den sa de meki. If de mek wan strati aksi den. Of de mek wa oso of wan gebouw in sana. Datum accident. Next day do so voerde furu. Omdat de man takasanik ba, te uko aan het bouwen, dat wordt tek dif unu. Want de man tak bouwt er teki, dus nou de man kon, dus de man want teki nou. En dat tek sa de man se teki, de man vernietig afvallig in zijn naam. Nu kom je niet mij ook kiezen stef na bosje prut. Nu kom je mij gwe, omdat de man ons op nou raad moro, van abgidem chin fen yang.
Lugu den sandati, tramai guaro ko euro ko mate ka osi by den sani, ina no wan ko proces moron ni saka. Ina mantak ye go chela wan pres of go don't drink wan sani. Ano de, fade man stasana kompoti. Dus me begunu ta verkiezing kon, unu no stem nooit moro ta VHP. Wis de man ji 1000 roti, tek de roti go nyang, ma no stem tap de man. En wan sani, uno tek roti moro na de man anu. Want u yesare man taki, u de blaka ma furtum si, vooral des man na benaland, de man tak des man furtum si dogo chiru nu. Sere me ku yesi tranga so uno wayere. Ronnie je moest tak na des maar ook toe. Je sap donders ku sa santoki de bezig. Maar in het tegi des maar niks. Lek je tai furu no mo. Maar in het tegi de man no. Titak brada luku na dat de man de van plan. Je tak u muskowang. Ala blaka ama muskawang. Dat je taki. Maar soort blaka ma ina foto ye yepi. Soort blaka ma ina foto ye yepi. Ine yep des maar sep ina benaland. Des my pina na benaland. Des my dede. You egi volk. You want utak una beneland boven stok. Ome beneland boven amat ano you wang na fa beneland. Is ome dusu smaden na beneland. Je mek den dede. Je rega helikopter e fring money disma. E jide sma sheng. Je broko blaka man. Je broko de man gewoon. Omdat je de tide aan een positie dat je abama boom. Isabi tok. Je abama boom, dus de rest interesseert jou niet. Je dan je familie. Maar men legt je uit. Het wel is karma nou verversen niet. Kade je nou sap zo'n tak karma. Dat je leren wel eens sap zijn. Maar je tak dat nasma doe je sani. Je dan doe man dat. Want we bari, alamai bari, mi e bari, Belfort e bari, Maku e bari, Sibrano Pique e bari, een patiko e bari. Alas my barrio. Maar you have next te maken, Ronnie. Aget lek de ma wash you nga wansan pe. You ne si blaka ma moro na so Hindustani yesi. Hindustani bonso. Isa dat dis bouterse be de presia. Isa santo ki bego accident bouterse tok. Fu agi ala Hindustani wan gon fu sud blaka ma kiri san ko denjari. You forget sanati. U forget den sanati. En die amanko aan de macht samen doen. Amangi bijna alle de Hindustani vuurwapen. We vergeten. Hindustani boys aan na next. Ik was naar bedrijf gewoon in een foto. Maar we vergeten. Uluku de fesi. We piki den. Daarvoor kies ik ba. Dat wordt tak nga ding. Tak je bij haar go Jimmy. Dat wordt tak nga ding. Maar no uno go mek no wan trobi nga de man. We horen ze rustig. Want zij zoekt doen. Kadano wan meka for kisengo doro. Ma uno jugu na nga man. Udu usansa we du. Uno begi de man. So de man tere ugo ina hok. Dape do ler mek kennis na nga sana man. En tere lasi. No wama no mak moto ina kondre gwe. No wans man no mak gwe. Yep tata. Mas ap tata passport e gwe. Wat mo leko wansan uit. De meeste Hindustani zijn in de politiek. We don't forget one sani, de abwan tata passport. En de abwan de abwan passport voor India. Daar zijn kom moeilijk de mau borog web, de man ook tata de mai gwa India. De mai gwa nga her money funu. Dat de ma odu nga uno. Dat meki si santoki reizen. Want amai reizen mas sa amai chakasen. Amai chawa kokong. Ama fenwa santaki ai de mau ko bau jani sena de mau ko dusani. Nee, ama go tek ma soso sanka ko furu ina kondre. Ama go tek walo Hindustani chako ora de ma sirat senang una controle over next. Dus dat de mai dusa de ma wan ina kondre de mai furu. De skoutu ne do next, want de skoutu ook tu sa meyere de mai kis chuku. Da meyere skoutu se fe furu. Fakang mi gada mi Jesus. Sudati o poder sudati mek de sudati controle la foto. O poder sudati mek de sudati controle la foto. Karo nam nek na des koutu po sudati. Mek de sudati opostengi den. Sumane era suten troe ana trobi suten troe so in era suten troe.
Want dus die staan in taki ba dat de wat cheer unu want to funu. Dat make den sen tek de man mota India kom. Voor de man kan komen naar verkiezing. Dat God weet zal de man belooft de man van India. De man van India nooit meer kassen dan. Dan nou de man kwam de jide man grong. Santoki yere wansa maybe lucky dat wansa. Den grong say praat in sana. Sana anof you. Sana anof you brada dat je praat grong je gis map India grong dat uno say ik mota Holland toko wan suku grong dat uno ne kis grong. Maar man sana geboren strep in sana moto te Halloween. De man je gide man grong gewoon je gide man grong. Wel ik asaf wansa ni te yulasi ala den grong dat ik moto bakana de man anu. Ala den grong we pour bakana de man. Ik kan onthoud dat boom sa met tegi. Wat de diaspora zijn in Nederland, naar Amerika, naar de Trakon, de Zweden, naar dan. Wat lof door kassen naar baka. En tegen kassen naar ook is het vallig probleem wat is aan de man. De bullshit zou je leggen dus maar op in zijn naam. De bullshit dat je maar leg uno uit aan de na door seconde. Dat is sabi wat uno kon moro you san toki. Uno san de na Nederland u kon moro you u smart moro you. Je reko dono u smart moro you. U smart moro wa le dus dan want wat lof uno na vals papier we waka. Na false diploma ou make you go make den diploma India na false sani wat teme luku no a minister sans don voor een zorg no next ano sabi you baka go osantoki no sab next you ook to no sab next uno to wiki manteng afus don denki sa o funo na sa no furu dati wa usabi no antrasan uno sabi uno maar regela kon zeggen, ala den sani, ala de gebouw voor de gemeentes op Abasenang, voor als staat. Ala den sani u fuck up, u brok ala den sani dat u brok. Dus ala mij doe sama wan insana. No man controle, je reizen leki de €1 ko. Zijn er de bij wan flik machine you step de go reizen. Je teka kondre money e reizen, je sena money gi you junkie so na junkie na fura be fura Holland. Je zit teken kasenang. Jana fura be fur want na een junkie. En junkie na vervoer man. Junkie is niet te vertrouwen. Kan je de man als een sabi. Een junk is niet te vertrouwen. Ja? Dus met Beggy draai anu para boto. Maar eigenlijk ben je een beetje te laat. Inaf draai anu para no een boto moro. Amoro beter san zij kan doen. Go gewoon naar osso. Teken naar papiera. Dat je de man tak. Je saka zetel. U saka allerlei zetel. Dat u gwe. Mine yaguga India, mine yagu wat u geboren in Sena, mine yaguga India. U kan tan in Senang. Maar de soort malek you santoki, nooit moro Sena moest make a fout dat if pot wap de malek you. Nooit moro. You know wel, je tak you na sherrif. You know wat voor sherrif. Je furu alleen, nou als je de maar bem giet te fiere in na foteluku. Want je kan niet dat als je la jama in het, als je maar kari sherrif. Je go tek masroto, go tek de masroto, mi opte go tek de mas de ma jima keri. Isabi, mine wis next giver, want you know what Hindustani, you know what Suriname like me. Maar if you got also you go don't denki, then sansa you do in the last 3 jaar, samsa, if you know I know lo watra, dat you na a monster sa Frankenstein be meki, dat you na a monster dat die, want dat je hebt geen drupje gevoel voor mensen. En volgens mij, wat los aan we tijdens de man in Holland dappen. Santoki ik gebruik geweldige talen dappen. Santoki zelf niet verstaan de taal. En zelf niet verstaan zijn eitaki. Eitaki goede sani, omdat dat konja de wet man takangi ayere de san daigo takken baka. Accent sani sani betekent. Accent sani betekent. Hij weet het ook niet. Want zo'n geweldige school heeft hij niet gehaald. Akonja voor gevolg als codeopleiding. Maar dat wil nog niet zeggen dat je geleerd bent. Dan een cursus ik kon volgen gewoon. Omdat die bij de school ik kon volgen een cursus. Maar jij bent geen geleerde. Morgen voor geleerde man die niet zijn. Ja? Ome Hindustani etak nanga you. Ome Hindustani strep etak nanga you chan. You ne arki. Je reken dat je de bonsani. Terwijl je verniet akondre gwenanga langa. You, yogi, Gayadin, ano pet Gayadin metakere. Pet, ano you. Gayadin sans do in a parlement. A man dati na furmang.
Nou, junkie. Want meer alleen staan de mannen, de mij smokken kook. Dus hoe voorzichtig naar de man dat niet zijn. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is quote, letterlijk quote. werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Culturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan. Want man zei smokken kook naar vervoerman, naar moeder, naar vervoerman. Dus hoe voorzichtig naar de man dat hij. Ronnie, met Barry Baka, luku Benny srefi Barry, Benny de Miranda, ama srefi Barry. Tede man stem, make de man stem note op BEP, NPS, NDP, DA91. De man dat stem, VAP unafluku srefi, KTPI, Fusomo Harjo, unafluku, want dat ook toen al voerman, maar hij pleit sribi, aan de piki, maar dan vervoerman dat ook toe. En dan in zo'n ook toe op het strafu. Want dan vervoer de voer, want ze hebben geen kennis van wat ze dus mee bezig zijn. Dan nou aan erop verstaan. En nu wat tegen dat de mannen doen, dat Alassani geven ze weg. Alles in Suriname geven ze weg. En die Surinamers moeten er keihard voor werken en keihard betalen en toch komen ze niet uit met die salaris. De rij na foto koiri na auto igolai odi je koiri na foto lap dus maar. Ik ben dus ze nabem de lek Nederland. Lek Nederland ze nabem de. Dan kan je nog sapsa na basuka robo me kile sapsa na basuka. Want jou kan vinden maar gewoon. Dobo me ki me kennis na man. Abasuka de kan de sotroit ik kapot tapio robo sorry sa amai dwanga autofi. Senang, you kan manipuleren zomaar you kan doen sa you. Brunswijk is ook niet zo geschoold, dus je kan vertellen Brunswijk sa you. Go vertellen en Belfort, dus dan zei hij tegen Brunswijk. Belfort is meer geschoold dan Ronnie Brunswijk. Benny Miranda is meer geschoold dan Ronnie Brunswijk. Ja, waloma de insenansa skoro moro Ronnie. Brie Ronnie zoon schreef, skoro moro Ronnie. Leo Brunswijk. En schreef is skoro moro Ronnie. En dan ben je was aan baka een SWM, Surinaamse waterleidermaatschappij, kon failliet. Boy, schrijf sang, vakang. Alla modern mij paai, vakang, dat waterleiding kon failliet. Terwijl u lai watra. U fufura money had nek no demoro. U fufura money voor SLM. U go take aplik machine potata punen, dus u reken dat we vrezen maar aan SLM. SLM komt baka voor onder Assenam bewind SLM komt baka. SLM neta in uno anu. You kan teken soort papiera you kan teken. Te een moment door dat u moest komen. Alassani we trekken terug puru na u anu. Alassani. Te iwan des aan hem trekken. Konanga bewijs van je konama. Dat was konanga bewijs. En te konanga bewijs. Ip konanga anotaris aan tekenen bewijs. Ip konangeng. En op moment zei konanga mandat dat tapunu. Dan was lag we arresteren mandat. Want na fufuru na corruptie. We reko koni. Luku so dwanga boy afropching. Yogi, luku. Imega boy furgronji you. Da luku no aboy da strafu. Da you next nep sanga you. En de journalisten in Sena. Pefu actie de man tak jongen. Sa op sa. We go aksa boy ma. We go aksa boy. We go interview boy. We go interview boy ma. No. Interview a minister. Tak luku. Dat tip sa. Jere grond furu. Zij doen aan sandati. Wat ga je ermee doen? Je tek een besluit tapa man of niet. Inderdaad die wist de man voor was aan de man. Dus alleen je tek nog een besluit. Inderdaad de man en tak niks over de zand. De mij gede me dat was het was aan voor onderzoek samsa. De mij onderzoek samsa. De man kiede tu boy na de boy dat na bakasi voor para dat. A man bogo onderzoek samsa tak. Hoe je was aan vast aan dat. Nooit uno je was aan dat. Want hij heel klik na VAP de snap baka makan de yepuna. Uno blaka mananga jampanisi. E duwa lo don sani. Lek uno no gas koro uno no materi. Mino mangrabus esrep moro. Jampanis ugas koro. Blakama ugas koro.
Hindustani want op den gaskoro want ano alamala delek van santoki de. Ingi u gaskoro. Luko sa de mai donga uno. So Hindustani e nyambu. Dat de mai tegu dat go nyam fake gitaris. Accent ka Nederland ef na fake gitaris e nyam. Dat tip accent ef na dal e nyam ta konja. Dat tip accent santoki. Ay konja me boom bigis kou met die janga de so sta dat die e play heilig manji uno da pena senang. Ino si fa mai ko amai bige guess one tot one bigi todo. Umus lugbo na de man umus takanga man uno mus frère fa man. Wan mo leku etwale her grond tapu e luko sep sana senang. En her Nederland sabi de mai si sep sana senang. Santoki no man do no ex. If I do once an na vlucht, dan moest vlucht toch moeten nak kon de gwe. Da gwa India of Paugo, da pauta no kon nooit more op een luchthaven. Want alle luchthaven papo te voeten door teken. If I ga Dubai leveren uit giwet gidep tata. En we make dem maar leveren uit. Want kan de sana man no sabi scriptbriefie. Maar uno sabi scriptbriefie ja naar Nederland. We hebben geleerden hier zo. Sa osorju dat as koro sa you go kade deki gas koro. Maar ugo na moro his koro moro you. Je deki koni. Ikon gi Brunswijk na de manasena. Play gangster gi de man. Te de man tak wansani. Yes roto den. Of the last day roko. Of je mek wansani psanga den. Maar you volk. Next nep sanga you volk. We full raaf. Next nep sanga uno. Apartheid. Na Hindustanis don dape. De dek den srefi. De dek den srefi de dek. Atodati zei ter want torega PG voor Hindustani nooit ei komora dorosei. Dus te anyon bewend kong, usroto de man disi. Wana blaka man yampanesi nanga ingi de sroto. De sref de sroto de srefi. Daar kijken ze met tussen hun handen, tussen de vingers de luku, tak jongen meka mango. Maar you blaka man, de sroto. Omen san yo man furu. Na de man mek we roofti de. Na de man mek we roofti de. Want uno no be aba mentaliteit disi. Maar wan kou, sado ab grasif nyang, ogon wan trama weiland go suku grasif nyang. En dat heb sana sanan. Maar uno moest tek de potisma. Mine seru go roof of dusani. U libi de potisma. Want de roko ook to trang af de money. Fu pina de ede fu psa bye want to san. Want de sta ook to san dir giden. Maar de san san no dir giden man. De man san e ka wego by san srefi. En de man atum taki. En de lai in sena no. Want wallo Hindustani gudu no. Door a situatie disi. Wallo Hindustani kon gudu ni senang. En anoso man na fufur de mij furu. Dat zijn dieven, zijn bandieten, naar rovers. De man aan medelijden naar Noah man. Noah man de man aan Noah medelijden. Volgens de man aan een sportleer de man leren. Alleen maar valse diploma's. Noah man maar verifieert de diploma als ze kloppen of als ze niet kloppen. De man doa man. Unab den kijk dat in zijn naam. Dus de mij zoru een vals papiera. Kan dat vals papiera zijn mij sorry. Kan de tima aba vals papiera dat die. We giden mauroko nomo. Une giden blaka mauroko. Une gi Japanis roko. Une gi inji roko. Soso Hindustani. Egos don. So score de mango. Na de wan bega score. Uno no bega score na sena. Na de wan best don na klas. Ak wan klas soso Hindustani. Dat beda sena. Of arms. Na soso Hindustani bega arms. Ano ka uno si dat asadat no kang. De mano ab den papira. Na yep de sep de back up de srefi. E soru vals papira. E got do we jide man de roko. Luka sikofons sep sanga sikofons. Dresino de insanang. Mama ita ego tupa ego sukwa check up na dorosi. Fa ama ego suku check up. If dat adasana de kanga atoso da pena datra tutok. Sende mek you moest go naar Holland of buitenland. En es mana insana moest go naar atoso sa you girl. Dresi strep no de atoso broko. Sachan edu na money. Sa unu edu na money. Want money e kon insana. De man kan tak money no chane tak tupa ja er was geen geld. Hij lei bouwt zo liep om mijn money giden. Hij lei afura de fura money de go chibra money. En dan van man taki oké bouwt zo no liep money. Aksa man peseur first bank de.
Aksa man pe surfers bank de, of a surfing of voor karabank. Aksa pa de. If a de na in Senang, of a da Nederland, of a da India. Aksa man pa man de meka man tegunu. Want if a man faro de, a money dat ulasa man. Dat hem chief van mogen geniet van man. Of trust ma ook geniet van man. Dat de ma edu na unu ni Senang. En ano ala de man, Chan, Yogi, ngotegu wansan ni karono sa molek wansan uit. A moment zou lasi. Ala de sana ma saitani sana mus op wansan na rekening. Ala de ma saitani sana mus op wansan. En belasting i mus vul je belasting formulier. Om men money en om men sadi u ab naar buiten Suriname. I mus vul ala de sana in i mus vul. Dat was je sade man doen na unu. Dat was je sade man doen na unu. De man bij ome oso jaso. De man bij ome oso na Asia. De wet man sef actie sef takta. Pede man moto na amoni. Pede man sik moto na. Dat mek den kel bige tek de wan voor wan de kel bige slotter wan de kel si dat na dopu. Altijd de man betak ja na sena mai changa dopu. Maar no sena man na le du stade kan dopu. Dus awansan sami bon taigu ete. Unu sena man. Na beg me beg unu. Uhoru srefi. Uno stemt op de man. En den kon blaka man san den in sena. Den kon ingi. Den kon jampanisi. Un forum wa groep. Un mek wa egi groep. Un srefi kondra kondre. En met taigu unu dat utek dem ching. De afbroedup ching san den in Duitsland. Nederland. Amerika. Un mek den ching ko yep den senap ching. Je hebt denk doe met bouwen naar opbakken. Want mi ook ba. Maar 72 jaar mi abi mino man doe den staan dat moro. Maar dem chin san dat na uno no pina dem chi me begunu. O vergiftig her wat agi dem chi we kiri. Alleen fugo pura go to ondersani. Maar wat tapu no, maar me connect tam na uno baka, mo kotaka uno baka walesi. Maar me begunu u denk bon sami tegunu. Uno go mek trobi na no asma. Allemaal zijn de nasenamang. En dus tani jampanisi, ingi blakama u allemaal nasenamang. Maar one groep nomo nokanya alasani. En dan trouwens moest go sukusan in dot kisi funyang. Dat bi bon taigono. U horu strefi, wo yeref mi Ronnie, vooral yumi takanga yukba. A her top fu ana a parket na Hindustani. Unu no go win next. De ma go winu altijd. Omdat de man dat als de man belde, zegt kakare. Juno sapsa de man taki, te you kon, juna last man. Uhoru strepi, mogwe, o mit baka. Oké. Doei, wakabong, meshuno, uhoru strepi. Dankfu, dat we tak baka want tralesi. Abong. Heb jij een bedrijf of product? Laat ons jouw product of dienst promoten. Voor meer info ga naar culturu.com. Suriname altijd dichtbij, je sap vato. In me ati, srana. Suriname, misa fetigi mama Suriname, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Teki Sofia, Flora komit nieuws, bronzie albina, ina stilmer. Dape she's ana beautiful. Dape she's ana wonderful. Nikeri, Boroni, komit Saramaka, Matareti Doti, komit Patamaka. Dape go she's ana beautiful. Dape go she's ane. Waar ik me thuis voel,
Okangi mato, de ukba play doen. Ja, we go stuka, fuka bereik doen. Maar we kom baka srana. De voorbereid boem. Oesrefe viering alibi e eisu. Geloof me baby, het kan je geen pijn doen. We kom baka srana. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo weinig man, maar de man niet veilig staan. Zo'n rijke land, ik wil genieten van mijn eigen land. Maar het ligt niet in mijn eigen hand. En ik kan ook niet zwijgen, man. Yeah. Hou me bij de hand. Hoe vet die baka? Ze wana trase, wan koe si baka. Hoe begi papa? Hoe je si mama? Want na wan si afaya lit die baka. Strana mushai. Was pet die baka. Begi god of knapa of fesi en baka. En wie si fara. Maya baswaki. Taora lobi in juati. Oh, je vaderland. Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland. Suriname is je vaderland. Me begin te gute mi de mi wan prani tranan. Kanda no mi eli bilanga mi tangi tranan. Dat me biggest par no komita date mi gripi. Who want chin san voor de chief me kanyang. En de wan sada Europa o me yari etang. Ma fir de srefi le kwan jaja trana man. Uno hor not lo, tambri binu srefi. Una de westrana man. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In me ati, srana. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari teana, wogo luku na Culturu TV. Tam sabaka gang, we kan dape wang, ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Culturu nieuws, pas de vastrat is refbuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuws. Culturu nieuws, pas de vastrat is refbuntu. Suriname zo'n hele land, maar go depti elk one. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, baya kriol ya fans of shini, esha idol in distance of enemies. Dambo taki on the right place, different colors. One stage, go go go, be alo be grow, be we la fu want I get stuck I go, be korosi na ngale take blow, yeah. Be horde gia pina follow, be descapudi e si ja no wolo, be te dry de ne juki anga dolo, when I go follow. Culturu TV, be anyu sunele. Culturu TV, Culturu TV, be
diki diki. Unegwa so smanen sa bigi bigi. No. We go aksa volk if de loba beleid. We go arka problema voor de sma in de week. En we libi sweetie. Zolang als aan pay you de we swing committee. Ja. Druk dat balling, make uw stelling op prijs. Sterker kan wel, want united zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we geven almighty thanks en prijs tak. Dat in de wiki nou weer dat eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken srefi overweeg dat. Ja, had je eens steken in je keelgat. Piet Quadoro misgat, want je weet dat. Culturu TV, de años unele. Culturu TV, privideze. Culturu TV, de años unele. Culturu TV, privideze. Ranang saisa, alas my bari. Culturu.com na nyusu wechari. No fake, no joke, ja nyusu prespari. E fu bondru kwa wanda mine kou dau shwari. Ja nyusu nesari, wai begin te wan klari. Dus krijt en share, make defense fi arki. Ja weli buno prati, u ape nei parki. We de tapat strati, kakwang ai kragi. U de borai dwen. Aksa volk vijf wangen de stijging. Je voelt vergelijking. Hoe ababo wijst dwing. Dat hoe kan voorwijst ding. Go naar beleiding. A probleem van volk naar de stijging. Dat bek weet dat niet dat volk voor de ta eis ding. Want hoe power ik kom af voor de koties geen ding. En ook goed op de ving. Tijd voor iets nieuws. Stoluk op je nieuws. Culturu nieuwsu. Paste fa stratis respuntu. Ude baniu. Sadef arkina